Welcome to One Bonnie Media. Here you can get your latest favorite celebrity and Yahoo Boys update. So please, if you're new to this channel, kindly join this One Bonnie Media family on YouTube by subscribing to this channel. Omo guys, like this, yahoo yahoo don become major issue for this our current society for Nigeria here. Based on how our yahoo yahoo boys don disorganize many things like this, they don spoil things for this our country. The way things like this dey high, omo guys, e choke. If you be young guy like this now, you wan go buy cloth for yourself, you wan go buy shoe for yourself, you wan go buy nice stuff for yourself for market, you go see how they go dey beat you with price. Based on say if dem looking at you, they go dey weigh you, they go dey feel say you be yahoo boy. Even if you dress well, you no dress well, their mindset like this don spoil everything based on how our yahoo boys dey carry dey live life, dey carry dey live lavish lifestyle, don make things for Nigeria don spoil major major. So guys, as e stand so for this video clip, without wasting much of una time, I go dey tell una the top 10 states for Nigeria here with the highest number of yahoo yahoo boys for Nigeria, aka internet fraudsters, according to EFCC list wey dem release. Say this state like this for Nigeria, na dem get the highest yahoo boys like this. And our number 10 state for the list with the highest and largest number of yahoo yahoo boys for Nigeria na Ondo State. Ondo State wey take the number 10 spot get a very large number of internet fraudster case with EFCC because of the kind of activities wey be say Ondo State yahoo boys dey do for the state wey don attract EFCC to dey always come the state, come dey investigate the state. Based on how Ondo State yahoo boys don pull out major fund from their client like this, and as dem cash out like this, na so they go dey worry Ondo State, dey do things wey go dey attract EFCC to come dey arrest the yahoo boys wey dey the state. And this Ondo State yahoo boys wey dey do this yahoo yahoo, they no dey use their clear eye dey do their yahoo yahoo. They no dey use their good format dey do this their yahoo yahoo. But rather, Ondo State yahoo boys choose to sacrifice, choose to use human being dey do their own ritual, dey carry dey do their yahoo yahoo work. No wonder Ondo State get the highest number of yahoo ritualists and internet fraudsters for Ondo State as they dey carry do their own yahoo yahoo. And our number 9 state wey we get on the list with the highest number of yahoo yahoo boys for Nigeria here na the Federal Capital Territory, Abuja. One thing about this Abuja yahoo boys like this, they no dey make noise, dem get levels well well. If they dey do things, na their money dey talk for them. Many people dey think say Abuja like this no get huge number of yahoo yahoo boys because say we no dey hear arrest from EFCC, how EFCC dey carry dey arrest for other states. Abuja na where big boys dey, na where if you wan chill with the big boys, na Abuja state wey you go go. And the kind of activities dem wey dey happen for Abuja for don make Abuja the number 1 state with the highest number of yahoo boys. But other states dey wey pass this Abuja like this. Abuja just dey do things on a soft. They no dey do things loud like this. But other states for Nigeria like Benin, Lagos, Ibadan, Port Harcourt like this, na dem sabi make noise for yahoo yahoo things like this. But Abuja, the kind of life wey they dey live there, they just dey live soft life because politicians dey stay there. Our president too dey stay there. You go fit go arrest politician pikin, think say na yahoo because our politician pikin dey live lavish lifestyle. Na wetin make the arrest for Abuja like this no just dey serious like e dey for other states. And our number 8 state on the list with the highest number of yahoo yahoo boys for Nigeria here na Oyo State. Oyo State just dey like state wey get relationship with EFCC because the way EFCC dey carry arrest Oyo State yahoo boys, e just dey like say Oyo State and EFCC get close relationship wey be say the bond too strong like this. Because every time like this, we dey hear huge number of arrests wey be say EFCC dey arrest Oyo State yahoo boys like this. And if they arrest this Oyo State yahoo boys like this, na so EFCC go recover a lot of cars, money, valuable assets from these yahoo boys like this. As they dey carry dey live large, dey lavish money anyhow, dey do things wey go dey attract law enforcement agency. No wonder wey EFCC dey like to burst in Oyo State yahoo boys like this. And Oyo State na the number 8 state on the list with the highest number of yahoo yahoo boys. And our number 7 state on the list for today with the highest number of yahoo yahoo boys for Nigeria na Anambra State. Anambra State for the South South region just dey like the headquarter state where yahoo ritualists just full major major, because na there wey be say our yahoo boys dey go, go get update. If you wan do anything about money ritual for the South South region, na Anambra State wey you go go, because that state get better baba wey dey run money ritual like this. Most of all these yahoo boys wey dey live life like this, wey dey drive expensive Benz, dey go do money ritual, dey go meet baba wey dey stay for Anambra State. And this Anambra State like this get the richest yahoo yahoo boys wey come from the state. No wonder wey EFCC arrest for Anambra State dey very high because of the fraudulent act wey dey go on in Anambra State, wey come make Anambra State the number 7 on our list with the highest number of yahoo boys in Nigeria. So guys, our number 6 spot on the list with the highest number of yahoo yahoo boys for Nigeria na Port Harcourt, Rivers State. Port Harcourt, dem know Port Harcourt well well for the kind of lifestyle wey dem dey live, the notorious lifestyle of cultism and other ruthless life, as in, wey dey go on for Port Harcourt, wey don make Port Harcourt dey very wayward like this. Wey you see people dey fear Port Harcourt well well because of the kind of cultism wey full the group. But dem no dey try sha for yahoo yahoo world because dem no dey upgrade theirself. Most of them wey don dey play this cultism like this, dem don see say nothing dey inside this cultism wey dem dey play. Na wetin come make most of them come involve theirself for this yahoo yahoo work. And really, yahoo really pay Port Harcourt boys like this. Port Harcourt na this state wey be say their yahoo boys dey really like to show off their expensive gadget, their expensive car, phone, luxurious lifestyle. Recently, after ASUU strike, we see Port Harcourt fresher student wey dey go Uniport, wey enter school like this with im luxurious Benz and two bouncer follow join body. That video go across social media platform wey come dey make people dey talk about Port Harcourt yahoo boys, how Port Harcourt boys dey carry live large and how they dey carry lavish money anyhow. One thing I just love about Port Harcourt na their governor, Governor Wike. I just like the man. The man no dey take any nonsense from any law enforcement agency wey go come disorganize im state like this. Na one thing wey I just like the man, wey EFCC and SARS like this no dey too worry for Port Harcourt. Na why Port Harcourt na our number 6 state on the list with the highest number of yahoo yahoo boys for Nigeria. Our number 5 state today with the highest number of yahoo yahoo boys for Nigeria na Imo State. Owerri, Imo State na one of the states for Nigeria wey get one of the best hotel and nightlife wey attract a lot of yahoo yahoo boys to the state. When dem cash out like this, the best state wey dem go choose to come relax, the best state wey dem go choose to come lavish their money, the best state wey dem go choose to come chill na Imo State, because Imo State get one of the best hotels, Imo State get one of the best nightlife and get one of the best outlet like this. During that time wey EFCC start to dey arrest yahoo boys for hotel, the most hotel like this wey dey arrest yahoo boys well well na for Imo State, because Imo State get hotels well well wey be say yahoo boys dey lodge in. Imo State get hotel wey be say yahoo boys don take the hotel as house. They don take the hotel as their personal house because they dey stay for the hotel 24/7, because na there wey they dey do their work. Wey come make Imo State get one of the largest yahoo yahoo boys for Imo State, because Imo State, I no know wetin dey bring yahoo boys. I no know whether Imo State get the one of the best formats wey be say dey attract yahoo boys for the state, apart from the hotels. No wonder the arrest from EFCC dey very high for Imo State, as we get very large number of yahoo yahoo boys wey base in Imo State, wey come make Imo State our number 5 state on the list with the large number of yahoo yahoo boys for Nigeria. So guys, our number 4 state for the list today with the highest number of yahoo yahoo boys for Nigeria na Delta State. For Delta State like this, both mama, papa, boy, girl, small pikin like this dey do yahoo yahoo, and they dey very proud of this yahoo yahoo wey they dey do because na their source of income. If you enter Warri like this, if you see the kind of lifestyle, if you see the kind of things wey be say yahoo boys dey do for Warri, omo guys, e go shock you. These guys like this, they dey do both yahoo, they dey do both yahoo plus, they dey do both money ritual, they dey do all manner of things to make sure say they dey make this money, to make sure say they dey live life, to make sure say they dey ball, do a lot of crazy things, shut down club, carry woman. Na wetin Warri boys dem know how to do like this, and they get very high number of internet fraudster case for Warri like this. These guys, dem sabi scam, they dey good at this yahoo yahoo wey they dey do. No wonder EFCC no dey gree pity Delta State boys dem. They no dey show them mercy like this anytime wey dem burst in Delta State like this. Na so they go pack yahoo boys like this. If they dey arrest, they dey arrest like from 50 go up. They dey arrest them well well because these guys, they dey good at this yahoo yahoo wey they dey do. No wonder Delta State get large number of arrests from EFCC like this. And when they arrest their yahoo boys like this, na so you go see their girlfriend like this come and come dey protest for EFCC office, say make dem leave their boyfriend like this, say they dey do BTC, they dey do this, they dey do that. In fact, wetin they dey do sef, they dey try to recover our forefathers' money. Na wetin you go see say their girlfriend dey talk, na wetin you go see some of their guys dey talk when they don arrest am and when they don dey question them like this. They go dey talk say they go dey collect their forefather money wey be say the white people collect from their forefathers back then. Say na the money wey they dey take wey come make Delta State our number 4 state on the list today with the highest number of yahoo yahoo boys for Nigeria. So guys, our number 3 state today with the highest number of yahoo yahoo boys for Nigeria na Edo State, Benin City. Omo guys, Benin City just dey like the mother and fatherland of yahoo yahoo and money ritual. No kind of update wey you dey find like this wey you no go see. No kind of yahoo work wey you go pass give those people wey they no go deliver, wey they no dey cash out major major like this. The kind of lifestyle wey we say Benin yahoo boys dey live, omo guys, e choke major major. These people, they dey do their yahoo work with ritual. They dey sacrifice mama, they dey sacrifice papa, they dey sacrifice girlfriend, they dey sacrifice brothers and sisters. These people no care. Wetin they just know, when they sacrifice like this, dem cash out from their client. When they do their ritual like this, they make sure say they make money. These people no care about blood o. These people no care about family like this. All they know, if they just do this yahoo, make dem make sure say dem cash out. Na wetin make Benin like this, their source of income na ritual. Mama, papa, boy, girl, everybody like this, you dey see say papa go carry pikin go give HK house, say make dem teach him pikin how to do yahoo yahoo. Him go buy am laptop, him go buy am phone, carry him pikin go HK house, give dem say make dem teach how to do yahoo yahoo. Say him want dem make dem cash out like this. The kind of things wey dey happen for Benin, wey don make Benin one of the top state for Nigeria with the highest number of yahoo yahoo boys for Nigeria. Benin for be the number one state for this list o, but we get other state for Nigeria sef wey be say people don dey drag, people don dey talk say Benin no suppose to be the number one, Benin no suppose to be the number two, say dem suppose to be the number three, because we still get two state wey pass Benin for this yahoo yahoo work wey dem dey do. No be say Benin boys no sabi do this yahoo yahoo work. No kind of update wey you dey find wey you no go see for Benin. If you wan do money ritual, you come Benin, dem go do am well for you because dem get baba wey dey good for money ritual for Benin like this. All manner of things wey dey happen for Benin, omo guys, no wonder wey EFCC get high number of arrests from yahoo boys and ritualists based on how dem dey carry dey live lavish lifestyle, based on how dem dey carry dey showcase theirself. Benin boys, dem no dey hide say dem be yahoo boys o. Dem dey drive expensive Benz, dem dey shut down everywhere wey dem dey go. If Benin boy enter club like this, you go know say Benin boy dey here because dem be godfather of spending like this, wey come make Benin like this our number three state on the list with the highest number of yahoo yahoo boys for Nigeria. So guys, our number two state today with the highest number of yahoo yahoo boys, omo guys, na Lagos State. The oga patapata for the state wey be say people don dey talk say Lagos State pass Benin for this yahoo yahoo work. Based on how people go get the update from Benin, dem go come go Lagos State, go do their work. If you go Lagos State like this, you go see high number of yahoo yahoo boys like this, wey sabi the work well well. Most of those yahoo boys dey based for Lekki. Most of those yahoo boys dey dey for mainland, dey dey for island like this. If you see Lagos State yahoo boys like this, dem dey very good at their work. And if dem cash out like this, na Lekki girls like this dem dey go carry. Dem dey go shut down club. You go see dem dey buy casket like this. Club that night, we no go hear word for club. Na so dem go just dey play dorime dorime anyhow. Dem go just dey order casket, dey oppress other people wey dey the club. When Lagos State boys like this cash out, na wetin make Lagos State get very large number of yahoo yahoo boys, because our yahoo boys dem really base for Lagos State and dem get business for Lagos State. Most of these our skit maker, most of our musicians like this, most of these our influencers, omo, some of them na yahoo yahoo boys wey dem dey do. Dem just dey carry skit, dem just dey carry music, dem just dey carry influencer work, dey cover up everything wey dem dey do. So people no go notice say dem be yahoo yahoo boys like this. So guys, Lagos State na our number two state on the list with the highest number of yahoo yahoo boys, because Lagos State, if EFCC busting Lagos State, EFCC dey pack yahoo boys. Na is plenty wey EFCC go carry go, because Lagos State na one of the wanted state for EFCC list with the highest number of yahoo yahoo boys for Nigeria, wey come make Lagos State our number two state for our list with the largest and highest number of yahoo yahoo boys for Nigeria. So my guys, like this, the state wey be say all of us don dey wait for, wey carry the number one spot with the highest number of yahoo yahoo boys for Nigeria, na Ogun State, the oga patapata for yahoo yahoo plus and money ritual for the whole of Nigeria. Wey be say our Ogun State yahoo yahoo boys don take that yahoo as their full-time job. Dem no dey carry that work play o, because na the source of their income. If dem stop dey do this yahoo plus or money ritual like this, dem go go broke. Some of them go suffer, some of them go mad. Even EFCC sef dey fear Ogun State yahoo boys, because the things wey dem dey do, dem dey do undoable. Ogun State yahoo boys dey do wetin other state yahoo boys dem no dey fit do. The kind of yahoo plus wey Ogun State boys dey do, dem dey sacrifice anybody, dey sacrifice anything to make sure say dem make this money. Even EFCC know say both newborn baby, mama, papa, small pikin, everybody for Ogun State like this, dey do yahoo yahoo. The age range wey be say EFCC bin release their list wey be say dey do this yahoo yahoo work, na from 15 years to 40 years. For Ogun State, na from 15 years to 40 years na im dey do this yahoo yahoo work, wey come make Ogun State one of the top states like this, with the highest number of yahoo ritualists. So this one na people wey dey carry ritual dey do their yahoo work. Dem no dey stress theirself, dem no dey waste their time, dem no dey use one mouth like this dey chat up their client. Once they just put their client on belief, they just do ritual like this, they go just do one or two incantation, their client go pay them wetin no good. And every year like this, EFCC dey get huge number, they dey arrest is plenty of yahoo yahoo boys for Ogun State, because those guys, the kind money wey dem get, their money long. No wonder Ogun State na one of the top states for Nigeria here with the highest number of yahoo yahoo boys for our list today, according to EFCC. Everybody know that one. Even EFCC sef know that one, say Ogun State yahoo boys, they dey do things wey be say other state yahoo boys sef no dey fit do. So guys, na wetin dey really sup for this video clip o. As I don tell una the top 10 states for Nigeria here with the highest number of yahoo yahoo boys. If you know say I no call your state, or if you know say I talk one state wey no suppose to dey for the list, or I no call the state wey suppose to dey for the right list, make una tell me everything wey una think via the comment section, wey I go do another video and I go tell una the state as una carry give me am. So guys, na the video wey I carry come for una with the top 10 states for Nigeria with the highest number of yahoo yahoo boys. As yahoo boys like this for our country don turn things like this, they don spoil things major major. They don make things don dey rough. They spoil other people image wey dey outside the country. They make the foreigners there dey look down on Nigeria. They feel say all Nigerians like this na scammer based on how they don dey paint our name black and blue for foreigners here. So foreigners no really trust Nigeria. They dey feel say every Nigerian na scammer. Why we still get good Nigeria wey dey out there, wey dey hustle for theirself, wey dey find way to make a good living for theirself? Why yahoo boy just dey spoil, dey ruin their image like this? So guys, na the matter wey I carry come for una. So I don tell una the top 10 states for Nigeria with the highest number of yahoo boys.